Ahora vamos con el circuito Latch SR con las dos compuertas negadas. Entonces, con entradas en nivel bajo, no, con entrada activa a nivel bajo. Entonces, según esto, significa que al tener las dos entradas, que es 3 y 4 con 0 0, va a tener un resultado de un 1 1 en las salidas. Si yo cambio a un 1 0, que en este caso se llama un reset, va a cambiar. Y si ahora yo vuelvo a bajar aquí y subo este, que sería un set, ahí está, es que no estaba bien puesto, es un set, y con un 1 1 no hay cambio. Vamos a ver cómo lo pongo bien. Ok, entonces con un 1 1 no hay cambio. Muy bien, ahora vamos con el Latch SR. Con la entrada activa en nivel alto está hecho con un 7400. Entonces, según eso, tiene que ser, ya está tomando corriente. Con un 1 1 tiene que ser 0 0. Con un 1 0 cambia 1. Con un 0 0 no debe haber cambio, o sea, no debe cambiarse la luz o apagarse. Eso está correcto. Y ahora subiendo la otra, cambia la luz. Ahí está. Con el otro, o sea, primero probamos con un 0 1 y con el 1 0 que estamos viendo, cambió. Gracias. Muy bien, ahora vamos con un Latch SR con habilitación o con Enable, y lo que tengo que hacer es jugar con el 0 1 1 0, y eso va a hacer que cambien las luces. Y con un 0 0 que no cambie la última configuración que yo haya hecho. Entonces tenemos un cambio, tenemos otro cambio, y tenemos el otro cambio. Y ahora sí tenemos el 0 0, ahí tenemos otro cambio, y ahora si lo muevo yo a 0 0, no debería cambiar. Y ahí está. Con un 0 0 se quedó igual. Muy bien, ahora vamos con el latch D. Ya solo tiene dos posibilidades, y es que haga un cambio con la U01 o un 10. Entonces estamos probando en 10. En un 00 no debe haber cambio. Luego vamos a probar este. Y tenemos un cambio. Luego vamos a probar aquí. Vamos a probar aquí. Y tenemos el otro cambio. Es que está mal puesto. Tiene que ser más apretado. Vamos a poner. Ok, ahí está el cambio. Vamos a subir otra vez. Y vamos a volver a bajar. Y ahí se queda. Entonces vamos a hacer nuevo aquí. Y ahí está el cambio. Muy bien, ahora vamos con la parte número 4. Esa sería la parte final, en la que se nos dio un circuito esquemático y nosotros debemos realizarlo usando un 7400.